Je regarde la mer. Les vagues respirent le temps. Qu'est-ce que tu caches en toi, grande eau? Quand je plonge dans toi et que tu me portes, je te goûte. Et tu es salé. Depuis longtemps, je me rappelle ce goût. C'est l'empreinte d'immersion dans le liquide du ventre de notre mère. Mystérieusement, comme un fleuve vide, le temps coulait. Et après, dans ma bouche, le goût du sel est stimulé par le goût du sucre. Et après, le fragile équilibre entre le sel et le sucre se perd. Et après, les goûts se mélangent. Ils créent l'univers sans commencement ni fin, où l'espace et le temps perdent leur signification. J'observe quelqu'un qui trace un serpent qui se dévore la queue. Il me dit: notre âme aime la symétrie. Elle aime aussi les contrastes. Elle est curieuse. Elle a le plaisir de l'ordre. Elle aime aussi les surprises. Je te regarde, grande eau. Mystérieusement, le temps coulait comme un fleuve vert. Avec mon frère, j'étais dans le ventre de notre mère. Là, nous avions tout ce qui était nécessaire à vivre. Dans cette nuit profonde et belle, nous avons commencé à grandir. Aucun objet n'était désirable. Nos âmes voyageaient dans l'espace des étoiles. Nous voyons sans voir, comme dans les rêves. Nous n'étions pas là la nuit où nous avons été conçus. Cette merveilleuse époque a duré 9 mois. Après, nous sommes nés. Le cordon de liaison avec notre mère a été coupé. À moi, on a donné le nom sucré, et à mon frère, le nom salé. Puis-je révéler ma nature sucrée? Oui, si tu veux connaître ma nature salée. Le goût du sucre est sucré. Le goût du sel est salé. Est-ce que pour connaître ta nature, je dois changer mon nom? Non, ça ne va rien donner. Celui qui choisit lui-même son nom se révolte contre le destin. Donc, cherchons dans nous-mêmes le beau, le bon, l'agréable, parce qu'il est important de connaître la source de plaisir de notre âme, dont le goût est la mesure. Personne n'existe sans le regard de l'autre personne. Au lever du soleil, nous allumons le feu. Dans le creuset, nous jetons du sucre et du sel. Nous les remplissons d'eau. Nous faisons cuire nos ingrédients, qu'ils se mélangent parfaitement, que l'un devienne le tout. Aiguisons nos sens, que la vue transforme le monde en images, que la musique et les odeurs arrivent chez nous, qu'avant tout se présente le goût, que par sa puissance détruise les préjugés. Le goût
exige l'introduction dans notre corps d'un petit morceau du monde. Au coucher du soleil, nous éteignons le feu. Notre art est enrichi de nouvelles sensations. Je regarde la mer. Le temps est suspendu. Et les vagues se déchaînent dans leur rythme calme. Grande eau, je t'aime. Mais je ne sais pas ce que tu tiens dans tes bras. Tu peux remplir tous les fleuves vides et le temps va s'arrêter. Mon âme aime les surprises. Elle goûte tous les plaisirs. Elle est prête à apercevoir et sentir l'inattendu. Le monde est probablement un éternel recommencement. Mon frère me dit, tu t'es toujours cherché toi-même pour me trouver. En te trouvant, tu m'as cherché.